бы сегодня вечером приготовить? Точно, дети будут рады рыбке. Саха Агропродукт. Үтүө күннэн сайдам санаалаах Сахам сирин олохтоохторо аһыыр бириэмэ тиийэн кэллэ. Бу бириэмэҕэ чэйдии олорор көрөөччүлэрбэр минньигэс иҥэмтиэлээх аһылык баҕарабын. Бүгүҥҥү бириэмэ бүгүҥҥү биэриигэ биэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Тэтим радио сарсыардааҥҥы биэриитин шеф-редактора Светлана Попова. Света, привет! Чэ күннэн биһиги бүгүн көрөөччүлэрбитигэр тугу астыыбытый? Бүгүн биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр балыктан аһы астыахпыт. Ол курдук туустаах балыктан салаат оҥоруохпут уонна балык начыыннаах алаадьы астан көрдөрүөхпүт. Ой, интриһинэйин. Эпигерлер кабачкилаах алаадьы иһин көрбүтүм, үөкүлэлээх алаадьы иһин көрбүтүм, хаппысталаах да алаадьы иһин көрбүтүм, оҕуруот астаах. Ол гынан баран балыктаах алаадьыны мин үйэбэр сиэн көрө иликпин көрүөхпүт. Аха, үчүгэй буолуо диэн мин көрдөхпүнэ чыыр сытар. Бу уомул балык. Э, уомул да бырастыы гыны. Булуҥ балыга, булуҥ балыксыттара балыктаабыт, сайыны быһа, сайыны быһа балыктаабыт, күһүн балыктаабыт буолах сип-сибиэһэй тустаах уомул сытар. Бүгүн айынан кэллэ диэтин да. Бу олох бу эфиргэ киирээри турдахпына олох туттум онон дьэ олох истээчилэрбэр, көрөөччүлэрбэр бу олох бурулуу сылдьар балыктан аһы билигин Оннук эбитти. Аха. Балыкпытын хайдах гынабытый? Ырастыыбыт. Биһиэхэ туустаах балык наада, бу көрөргүт курдук уомул оттон саха сирин өрүһүгэр биир күндү балык буолар. Кини эмис уонна тотоойу, оннотон кини иҥэмтиэлээх олох киһиэхэ бу А, Б витаминнэринэн баай. Биһиги бастатан туран сымыыт буһара уруохпутун наада сөп. Манна сымыыппытын Салааппытыгар икки сымыыты буһара уурабыт. Онно буоллаҕына биһиэхэ оҕурсуу наада. Эн миэхэ тугу гынарбын этэн ис. Онно үчүгэй байды кэпсэтэ кэпсэтэбит. Балыкпыт улахан сөп, ол иһин дьэ хаайка хайдах киниэхэ төһө балыктааҕынан көрөн тугун оҕурсуутун ингредиеннэрин бэйэтэ талыан сөп. Сөп. Мин маны кырбыыбын. Эн ини кырбыыгын. Мин буоллаҕына балыгы Света Света радио үлэһитэ. Өйдүүгүт былыр былыр да буолуо дуу. Хас биирдии ыалга радио баар буолар этэ дии. Онно хасырда утуйан турдахха блин тон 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 тыһыр этэ дии онно. Үтүө сарсыарданнан саҥарар Дьокуускай диэн Готовцев колаһа били баритон колаһа тох иһиллэр дьэ кии тугугар ону күн бүгүҥҥэ диэри ситимин буспакка радио үлэлии турар дии ол туһунан кэпсээрэ баһалыста хаһыс сезонун хаҕалаатай туох хаҥа проекторы киллэрдэй Биһиги радиобыт 69 сылын саҥарар бу республикаҕа биир кырдьаҕас соҕотох араадьыйа буолар. 69 сыл хаҥаран кэллэҕэ дии. Бу быйылгы сезоммутун балаҕан ыйын тохсус күнүттэн биһиги номнуо саҕалаатыбыт. Ол курдук араадьыйабытыгар наһаа элбэх сонун бырайыактар, сонун биэриилэр, сонун рубрикалар буоларын курдук сезон аайы уларытан иһэбит. Ону дьэ быйылгы сезоммут эмиэ бэйэтин тэтимин ылан номнуо бу олох саҥаран иҥэрэн ырааттыбыт бу Биэхэ Эдуард Рудых кэлэн ыалдьыттаан барбыта. Ону кини этэринэн быйылгы сезон уратыта диэн быстыбакка биир кэм бу буола турар быһыылы майгыны утары этэ турар, кэпсии турар буолуоҕа диэн эппитэ дии. Холобура музыкальный ханаалга икки чааһы быһа быстыбакка хонуннары биир кэм кэпсии турар тутатына Урут холобур сарсыарда 7 чаастан 10 чааска диэри биһиги эрдэһиттэр ыытан бараммыт 10 чаастан 12 чааска диэри автомат барар эбит буоллаҕына билигин буоллаҕына уонтан күнүс биир чааска диэри кэпсээҥҥит хайдах олороҕут диэн түһүмэх киирэн биэрбитэ. Уонна туохтан күнүс үс чаастан эмиэ автомат холбонор эбит буоллаҕына, ол түһүмэхпит эмиэ салгыы барар. Ол иһин биһиги өрөспүүбүлүкэҕэ, Дьокуускай куоракка тохтоло суох киһээҥҥэ диэри иһиллэр радио боловт. Оннук эбит аха. Онотон радиоға сонун хамсааһыннартан, рубрикалартан туох киирдэ диир эбит буоллахха, урут холобур сарсыардааҥҥы ити эрдэһиттэр диэн түһүмэхпитигэр. бириэмэтигэр политическай биэри хоох этэһэ. Шоу курдук Оннук этэ. Мин мин наһаа билэн истэр этим ону. Ол быйылгыттан буоллаҕына, тоттон син биир бу республика хоҕотох радио буоллахпытчы. Ол иһин дьэ республика дьоно-сэргэтэ Бу республикаҕа туох буола турарын политическай өттүнэн уларыйыылары син биир биһигиттэн эрэ бастакынан билэр буоллаҕа. Ол иһин биһиги бу сезонтан биһиги болҕомто киинигэр диэн политическай биири сарсыардааҥы түһүмэҕи киирэн эмиэ байытан биэрдэ. Маны кырбатым хөптө. Сөп саамай сөпкө кырбатын. Кутан кэбис. Бу омул барык бэйэтэ буоллаҕына Эмис буолан кини уҥуоҕа иҥин суох хэп. Аҕыйах баар биллибэт аха. Оны бу аҕыйах уҥуох баар буламан ылан иһэҕин. Онно салаакка хаайкалар олох хоточчу туттуоххутун сөп. Ити хасырдааҥы биэриини мин наһы билир этим биле оҕолорбун уһуйааҥҥа илдьэн иһэммин хайаан да истэр тэҥҥэ ыллаһар этим диэби курдук инстаграмга били сторис уһуллахпына наар Виталий Ачиров ырыата ыллыы турар буолар эп ону аҕаччыларым этэллэр ол тоҕо эйиин кытта Ачиров олосо сылдьан ыллыыр дуо диэн ыллаһар дуо диэннэр Оннук биһиги оттон сарсыардааҥҥы биэрии уратыта диэн бу республиканы угуннарар буоллахпыт дии. Онно бу үчүгэй ырыаны биэрэн, киһи хомойдум, эн миигин бырахтын диэн буолбакка, бу патриотическай өйү-санааны киллэрэр. Маны эмиэ кырбыбыт. Итини эмиэ кырбыбыт. Бу курдук гынаҕын, бэйэтин аһа чуйдум маннык кэлэн иһэр. Көрөр да бу. Светен бэйэн хантан төрүттэххиний? Мин бэйэм хоту кыыһа буолабын. Аха, Олин эмиэ балыкка Үһэ дьааҥыга төрүттээхпин. Балыкка хыстыгас. Оттон биһиэхэ үһэ дьааҥыга оттон мин маннык улахан балыгы элбэхтик сиэбэтэҕим. Бу ыал буолан бараммын дьэ бу балыкка күөлэһийэ сылдьабын олох. Оннуттан бэйэм үөрэҕим кэнниттэн бэйэм культуролог үөрэхтээхпин. Бүлүүтээҕи педагогическай колледжы бүтэрбитим. Аан бастаан оскуоланы бүтэрэн бараммын кыһыл медалынан, кыһыл дипломунан бүтэрбитим. Культуролог идэтин баһылааммын салгыы Саха государственнай университетыгар оччолорго буоллаҕа дии. Культурологка үөрэммитим. Онон үөрэхпин бүтэрээт даҕаны тутатына Биһи үөрэнэр тахпытына баар этин дии. Эһи үөрэнэр тахна баар этим. Бэһис курс иин баалаах этин мин Улахан курс этим Улахан курс этин мин кыра курс эттэхпинэ. Онон үөрэхпин бүтэрээт даҕаны туохха киирбитим. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕа үлэлии кэлбитим. Онно күн бүгүҥҥэ диэри онно үлэлии. Онно күн бүгүҥҥэ диэри онно үлэлии сылдьабын, олох бэриниилээхтик. Уопсайынан киһи ханна баҕарар ылсыспыт дьыалатыгар тугугар барытыгар бэриниилээх буолуохтаах, эппиэтинэстээх буолуохтаах диэн тугу туруорабын. Бэйэм оннук сыалаах аҕай балык. Сып сыалаах, барыта олох сыа. Уонна сып сымнаҕас. Бу туустаах балыкка буоллаҕына туох диэххэ салаат иһин оҥорорго арыый да бу, бу саамай сөп хэп холобур тоҥ соҕус. Наһаа ирэн хаалбытынан салаат оҥорор эмиэ аһара хымнаҕас буолалар да. Ол эрэн бу улахан балыкка улахан балыгыттан дьон сэргэ хайдах баҕарынан сөбүлүүр. Ото ол үрэхпин бүтэрэн бараммын сэ. Алгы кэпсээ. Радиоҕа кэллэҕим дии. Онон хайдах холобура онно тиийдиҥ? Ханна баҕар улууска үлэлии барар былааннаах сылдьыбытым буолуо дии? Мен учуутал буолуохпун наһаа баҕарар этим. Преподавателлэрим миигин олох наһаа үчүгэй учуутал буолуоҥ этэ диэбит дииллэр этэ. Но учуутал буолуохпун наһаа баҕарар этим эрээри мин ис сүрэхпиттэн кыра сылдьыммыттан кыра кыра эрдэхпиттэн Биһиги дьиэбитигэр радио наһаа үчүгэйдик тыһыыр этэ. Ол иһин мин радио бу хайдах эрэ тыаһа, радио биэриилэрэ эппэр хааммар хайдах эрэ наһаа үчүгэй олох иҥэн хаалбыт этэ. Ол иһин режиссер Анна Пудова иҥин диэн тыллар, редактор Альбина Тарабукина, Валентина Прибыткина иҥин диэн саҥарар саҥарар биэриилэриттэн олох наһаа маннык кыра радио турар дьиэбэр. Дуһуйун истэр. Ханаабар кыра дьоннор киирэн хаҥарар, кыра дьоннор кэлэн бу хоропко хоппо иһигэр киирэн баран онно хаҥараллар. Ол оҕо даха оннук ханыгын дии. Оннук ханыгын дии. Кыра дьон манна киирэн баппытый ону. Кыра дьоннорум кэллилэр дии ханааччыбын. Кыра дьоннорум дьэ үлэлээн эрэллэр. Туора феялар ду тохтор ду кутуктар. Наһаа ол радиоға иһигэр киирэн халыкпын баҕарар этим. Уонна ол дьэ баҕа санаам туолан дьэ үөрэҕим кэнниттэн Оҕо днээҕи мечтаҥ Оҕо днээҕи мечта. Толох туолбат баҕа санаам дии саныыр этим. этим. Хайдах эрэ олох радиоҕа олох Ыраах курдук этэ да эйиэхэ. Онуттан хайдах эрэ хоту хотуттан сылдьар киһини ылыы уохтара чээн Ахсыаннаахтар. Ыллаан хаҥараҕын ыллаан хаҥараҕын иин диэхтэрэ дии саныыр этим. Ол гынан баран наһаа үчүгэйдик миигин Альбина Афанасьевна Тарабукина бу үлэлии кэлбиппэр көрсөн туох мээнэ ыллыбыт диэн буолбакка кастинг бөҕө ааспытым ээ диэ Биэрии бөҕөнү оччолорго кылгас тэттик үс мүнүүтэлээх норуот билгэтэ диэн рубриканы боруобалатан оҥор диэбитэ. Үтэн көр диэтэ да. Культуролог идэлээх эбиккин, онон ону бэлэмнээн аҕал, текстэргин көрүөм диэбитэ, дьэ мин онно олох Чиннэри күннэри долгуйа долгуйа. Үөрэҕим буоллаҕа е. Ол мин ол Наоборот ааһан иэн да. Аха, ол туоттан алта хылыга үөрэтээndi. Наһаа үчүгэй хата ровно мин тиэмэбин биэрдэ диэммин астынан ааһан үөрэ көтө. Ааһан иһэн мин олох библиотекабын Аты би долгуйдаҕым болу. Ото саҥабыттан долгуйбутум һэ, хайдах хаҥарарбыттан. Радин истэриим буламмын чоттон киирэн ааҕан көрбүтүм. Сөп бардыбыт диэбитэ. Ой. Аллара студияҕа уһулла бардыбыт. Студияҕа уһулла баран баран саамай интэриэһинэй диэн бу радиоҕа истэр Эдуард Урдыхпын уонна режиссер Анна Пудова диэн илэ көрүстүн. Илэ көрүстүм. Көрүстүм булуо дим. Сүрэҕин бар-бар Мин булаҕын радионы өҥүөрэ көрөр буллаҕым, истэр буллаҕым ди. Дьүһүннэрин Эдуард Урдыхы билэбин. Анна Пудованы буллаҕын истэбин эрэ, көрөн билбэппин. Ону дьэ студияҕа киирдибит, бастакы уочаратынан дьэ кинилэри кытта миигин билсиһиннэрдэ. Бу режиссербут эн норуот билгэтэ диэн рубриканы кини таҥан оҥоруоҕа, истиэҕэ диэтэ. Бу Эдуард Урдых диэтэ. Мин олох тиэрэ баран долгуйаммын. Бу олох билэр дьоммун олох көрсөммүн уонна хайдах Оннук эбит буолар эбит ээ, манна Эдуард ыалдьытыы кэлбитигэр маннык аттыгар туран кэпсэтэр наһаа дьикти. Куолаһын истэр мин манна Хайаан эксперимент быһыытынан камераҕа хайаан хаҥаттаран иин көрбүтүм ээ. Сөбө балык сымыыппыт буста баалаах дии. Сымыыппыт буста. Билигин биһиги сымыыппытын ложканан эбит. Нары манан хостоҥҥун хойдум. Сымыыппытын хостуубут. То салаакка оттон бары билэргит курдук сымыыт наһаа бассар дии. Онон бу туустаах балыкка оһуоба кини олох амтанын хайаан биэрэр. Күүһүрдэн биэрэр. Күүһүрдэн биэрэр. Көр хоту кыһы билэрин бу балыгы бүтэһигин эбээт маннык ырастаан ки сиэн уже халаакка да тиийбэххэ тутуохха хөп диэбит. Мария наһаа үчүгэй ырастыыр эбикки. Олох үөрэхтээххин баһалаах. Сөп, билигин биһиги бу кэнниттэн Ити дьааҥы чыыра дьааҥы чыыра дииллэр ол гынан баран Дьааҥыга чыыр үөһэ бөһүөлэктэргэ суох ээ. Аллара Оһохтооххо, Хайдыыга дии мин бэйэм Хайдыттан төрүттээх буоламмын аһылыгым чыыр буллаҕа дии. Отен ханнык бөһүөлэҕиттэн? Мин адьас төрдүм оттон аҕам аҕам табалаах. Мин бэйэм эмиэ туохха Адыаччыга күн сирин көрбүтүм. Онно холобура Онтон улааппыт сирим Борулаах. Ээ диэ. Онтон адьас бу эмиэ хааным оттон эбээн бутантайтан эмиэ төрүттээх. Олох туох эбит. Эмчит Чэпиэрэ диэни үгүс истээччилэр, көрөөччүлэр билэргит буолуо. Кини хос сиэнэ буолабын. Кини оттон былыр оттон кини элбэх киһини эмтээбит үтүө санаалаах. Ол иһин да оҕону булуо баҕар мин биир илэрбэр бу эмчиттерге туох доруобуйа тиэмэтигэр ордук чугаскын чугаспын хайдах эрэ бэйэбин оннук хоҕуска хайыыбын сөп маны ыраастыахха наада уонна билигин биһиги сымыппытын кырбахпыт чэ ол курдук мин ол рубрикабын хайаатаҕым дии ол рубрикабын Анна Пудова дьэ сөбүлээбитэ сөбүлээн баран таһаарар буоллаҕым дии. Таһаарар буолбутум, онтон куруук оҥорон иһэбин, оҥорон иһэбин, оҥорон иһэбин. Онтон дьэ син өр кэм буолбутун кэнниттэн миигин штатка ылбыттара. Ол тухары штат хайыы иликкин? Оо, договорынан сылдьабын сэ. Пробнайга сылдьабын өссө. Ол ата били срок. Аха, пробнай курдук хайсартынарбыттара, онтон дьэ чабыки үлэли син басыы баалаах диэбиттэр баалаах. Штатка ылбыттара. Онно күн баччааҥҥа диэри үлэлии, хамсыы, айа тута сылдьабыт. Онуттан Ону бу хас сыл үлэлээтим диэтин радиоҕа? Билигин 13 сылбын. Оо, Оо, дьиэ. 13 сылбын сылдьабын. Хүндэҕин оннук өдүгүн. Оттон оҕолонон олорбутум өссө. Онтон ол тухары ханнык-ханнык биэриилэри биэрбиккиний? Хаамай ордук бэйэн астынан биэрбит биэрииҥ ханнык этэй? Ыалдьыттаргыттан иин. Мин оттон маннык саҥа сезон аайы уларыйыылар киирэн иһэллэр. Киһи наһаа маннык биир халыыбынан өр ыһырыттаҕына эмиэ маннык киһи сайдарыгар хайан хаалар. Күмчүлэнэн хаалар. Ол иһин биһиги радиобут долгуна бэйэтэ бутта истээччилэригэр сыл аайы саҥаттан саҥаны көрдүүр. Мин ол норуот билгэтин кэнниттэн наһаа бөх биэриилэр ыыппыт маарааһына иһэ. Тугу ыыппыппыный дии, өбүгэ үгэһэ диэн ыыппытым. Хүрбэ мүнүүтэлээх биэрии, запись биэриитэ. Эмин аһаа олох ис сүрэхпиттэн ылсан тураммын бу биэриибин оҥорор этим. Манна оттон миэхэ преподавателлэрим күүс-көмө буолбуттара. Ол курдук культурологияҕа үөрэммит буламмын Дьэ, университеттан преподавателлэрбин дьэ, ыҥыртааммын дьэ, бу хаха культуратыгар сыһыаннаах. Ыалдьыт быһыытынан иин ыҥырар этим да? Аха, ыалдьыттан ыҥырар этим сөп. Ол иһин ыарахаттары эмиэ көрсүбэтэҕим. Онтон ол кэнниттэн кыргыттарга аналлаах Кыыс кода диэн рубриканы ыыта сылдьыбытым. Хаһайкаларга аналлаах асчыт да рубриканы ыыта сылдьыбытым. Эйтэн интервью Ону холобура, аха, мин кэлэ дьэ көрдүүбүн. Прямой эфир этэ дии, өссө. Прямой эфир этэ. Аха, онно туох этэ дии радио нөҥүө астыргын хайыр наһин интэриэһинэй буллаҕа дии радио нөҥүө радио диэн биир уратыта диэн бу истээччигэ эн хаҥаҕынан эт куоласкынан эрэ тиэрдэҕин эн бу курдук наһаа үчүгэйдик көрдөбөт иһин буллаҕын дии ол тылбытын эрэ тылбытынан эрэ биһиги студиябытыгар наһаа үчүгэй наһаа үчүгэй тугу эрэ аҕалла Тылгынан эрэ эн быһаараҕын ол диэн төһө үчүгэй олорон эрэ дии олорон эрэ хайдах да били туох боллун кырыабай студия эрэйин диэн буолбата өссө эйиэхэ туох бар буолбута дии телевидение көрдөрөллөр этэ дии онно олороргутун синтез күөх экраны кытта синтез биэриилэхпит ол биэриибит билигин даҕаны баар икки чаастан үс чааска диэри барар бу биэрии Оннуттан бэйэтэ эмиэ туспа бу саҥа сезоҥҥа бэйэтэ эмиэ туспа хайысханан үлэлиир сөп. Биһиги салааппытыгар буоллаҕына Бу салаат ингредиеннэрэ манан бүттээх бие оҕуссуу куттубут. Икки оҕуссуу биир хыалай балыгы бытархай гына кырбастаан куттубут уонна икки сымыыты эмиэ кырбаан куттубут. Манна биһиги туус туус уже Кыратык туустубут кып-кыратык уонна балааны хара перец кутабыт сеп. Осанан бу балык былааны бэйэтэ айылҕаттан амтана кини хаалыахтаах диэн. Наһаа элбэх маннык тууһунан туманан хайаабаккын диэн. Уонна кып-кыратык туус уонна майонез кутан биэрэбит. Онон бүтэр. Онно сөрүн судургу эбитти, наһаа үчүгэй салат. Оттон эн бу балыгын төһө туустааҕыттан көрөҕүн сөп. Сорох балык арыый да аһара туустаах буоллаҕына тууску кутумоххун дөһөр. Ото бу олох булуҥ балыксыттара наһаа үчүгэйдик туустаах тууһа орох оруобуна. Уонна буоллаҕына биһиги Нуччалыы эттэххэ слабо соленый. Майонез куттубут, аны наһаа үчүгэйдик ылан булкуйан кэбис. Көрөммүт майонеһын өссө биэхпит. Оннуттан хаайкалар бары оттон Ой, наһаа үчүгэй мин олох эппиккэ дылы силим хойдон эрэр. Бары хаайка ити тугу астыыра Балыгы көрдөххө. Балыгыттан холобур араас бүлүүдэни астыыр. Индигирканы ким сөбүлээбэт үһүнүй. Бу омултан холобур копчуонай баллы, копчуонай да тахсар, мииннээн да иһиэххин сөп. Уха оҕолорго хаамай иҥэмтиэлээх. Аха. Оннотон киһи балыктан аһы оскуолаҕа үөрэнэр оҕолордоох дьон сөп хайаан даҕаны нэдиэлэҕэ иккитэ нэдиэлэҕэ иккитэ сиэхтээхтэр үһүдэ сиэхтээхтэр эбит ону олох төрөппүттэр бу Одуона били мэйиилэригэр иин саамай сөп оҕо толкуйдуур дьоҕура сайдарыгар бу балыгы сиэбит сиир оҕо толкуйдуур дьоҕура күүстээх буолар эти ученыйдар быһаарбыттарынан мин буоллаҕына ити асчыт диэн рубрикалаах этим дии. Ол хаҕана үөрэппитим. Оны чөл буол диэн эмиэ билигин даҕаны баар рубрика. Ол онно ити элбэҕи хасыһаммын ити үөрэппиппинэн, билбиппинэн. Наһаа үчүгэй буолла дии. Бэлэм бу дии. Бэлэм. Туһун бэлэм. Сөп, туһун билигин бэйэбитинэн көрүөхпүт. Оҕуссуутугар бэриллибит туһа диэн. Хайатаххына. Үчүгэй. Наһаа үчүгэй буолбут бэттээхэй. Хэп маны маннык көрө Ууран кэбиэбит. Наачи салат буолла. Биис хайдах оҥорбутун олох билбэккэ да хааллым дии. Наһаа судургу уонна олох Дэп дэлэч. Аны мин хайда хара барта. Элбэх эбит кыдьык дэлэй. Дэлэгэйи хөбүлүүбүн сэ. Хайда ара кырыымчык кыра иим болла хайда. Тоҕо диэтэххэ мин элбэх оҕолоох ыалга баҕар оннук төрөөбүт иим буолан булу. Хайда ара мин аһым барта дэлэччэ иим буола дэлэччэ хоточчу элбэх оҕо астыыбын сөбүлүүбүн. Биэнэ эмиэ оннук буолар. Салгыы билигин биһиги Оттон хаһайка барыта алаадьыны астыыр дии. Алаадьыны астыырын сөп билэр. Ол эрэн алаадьы ырысыап-ырысыаба атын. Оны арас араас араас ырысыаптаах буолар кырдьык. Оны хайдах били настырыанньалаах сылдьан астаабыккыттан, ханнык түгэҥҥэ астыыргыттан алаадьын эмиэ сатанар сатаммат дии. Оннук ээ. Оны бүгүн биһиги балык начыыннаах алаадьыны салгыы көрөөччүлэрбитигэр астаан көрдөрүөҕүм. Бу балык начыыннаах Алаадьыны мин дьиэбэр элбэхтик астыыбын. Ханнык балыгы үксүгэр туһанаҕын? Мин үксүн туһанар балыгым омул. Тоҕо диэтэххинэ омул кини наһаа сыалаах минньигэс уонна эмис буолар. Онно улахардаах. Ол иһин мин хайдах эрэ омул балыгы ордоробун. Кыра балыктар холобура хаппыт хаҕыстар дии тахсаллар дии. Онтон омул олох сыалаах буолан Омул уонна чиир дии. Билигин биһиги бу иккис бүлүүдэбитигэр киирдибит. Балык начыыннаах алаадьы астыахпыт сөп. Бу көрөргүт курдук уомул. Ол ырастан кэллэ. Ырастан кэллибит. Сип-сибиэһэй. Тоҥ эрдэҕинэ ырастаатыҥ дии. Хатаргын тоҥ эрдэҕинэ. Арый маннык Кыратык эрэ ирбит кэмигэр. Ырастанар. Онно буоллаҕына олох бөп-бөдөҥ сыа бу аҕыйах хонуктааҕыта балыктаммыт булуҥ балыга буолар. Сөп, аны алаадьыбыт тиэстэтин мэһэйэ туруохха. Мин мэһэйэ туруом манна. Биэхэ туох-туох нааданы? Алаадьы тиэстэтин сатаабат хаһайкалар баҕар оттон көрөҥҥүт бу бүгүҥҥү биириттэн бэлиэтэниэххитин сөп. Ол курдук мин тарбааха бырысыабынан алаадьыны оҥоробун сөп. Олус судургу, олус борустуой. Биир ыстакаан үүт кутаҕын уонна биир ыстакаан уу. Тэҥ-тэҥҥэ булуохтаах. Сөп. Ол кэмҥэ мин туох балык ыраастыы туруом сөп. Биһиги тарбааха бырысыабынан алаадьыбытын астыахпыт. Онон дьэ бары тон хорох дьонтон билбэтэ булу хайдах алаадьы астанарын дии. Биир ыстакаан үүт ылабыт. Кутабыт. Уонна биир ыстакаан уу. Уу ылабыт, кутабыт. Уонна Ол ата үүт уонна уу биир бииргэ буолуохтаах. Биир бииргэ буолуохтаах. Холобура аҕыйах алаадьыны оҥорор гыннахпына стакан аҥардыытын ылабын иккиэннэрин. Аха. Уонна буоллаҕына туох кутаҕын? Биир ыстакаан, биир устуука сымыыт. Туустуугун уонна бурдук кутаҥҥын мэһэйэҕин. Тууһу миэхэ ылан биэрэр, пожалуйста. Уонна ити сымыыты куттубут дии. Сымыыппыт буоллаҕына уратыта диэн кини уопсайынан холодильниктан буолбакка дьиэҕэ эрдэ турбут буолуохтаах. Таһааран ас астаары гыннахпытына тымныылыы буолбатах. Тымныылыы буолбакка һэ. Уонна бурдукпутун көрөммүт кутабыт. Алаадьы тугу Онтон бити начыыммар буоллаҕына балыгым буоллаҕына бу маннык Төһө улахан кыра гынан кылбыыгын? Алаадьым тугуттан көрөбүн сөп. Маннык курдук быһыылаах размердаах гынабын. Ота кыра гынан пластина гына быһабын. Кыра пластина гына быһабын сөп. Сөп, оннотон Өссө бурдук кутуом. Хэм онтон ити арадьы эргиэн кэллэххэ хасыдааҥы биэриигэ төһө элбэх киһи үлэлиири уонна хасыда хастан туран үлэлиигити хаска кэлэҕити үлэҕитигэр Хасыда биһиги урукку былырыыҥҥы сезоҥҥа хэп холобура буллаҕына эрдэһит ыытааччылар уон этибит. Ой, элбэх эбит. Билигин буоллаҕына, биһиги аҕыйаатыбыт. Алтар ыытааччы хаалла сырдааҥҥа. Бэнидиэнниктэн киэһэ бэнидиэнниктэн өрөбүлгэ дылы бу алта ыытааччы ыытар. Оннуттан хас биирдии ыытааччы оттон номнуо бэйэтин номнуо бэйэтин тугун бары үллээбиттэрэ ырааппыт ыытааччылар ол иһин үлэлииргэ. Чэпчэки соҕус. Ота хаска тураҕа тиийбэҕэ эрдэ турабыт аны. Оннук буоллаҕа дии. Хасыарда хетте чааска биһигини дежурнай массыына кэлэн хомуйар. Үлэҕитигэр ылан барар. Хетте чаастан эпиирдибит, эрдэ хомуйар. Аа, өссө эрдэ хомуйар дии. Оҕото хаска тураҕын өссө Биэскэ турабыт. Ой, оннук эбитчи. Биэскэ турабыт уонна туран бараммыт дьэ уунан-тараанан бу кэлиэхтээх массыынаҕын кэтэһэр буллаҕын дии. Ыраах олорор дьоммут өссө эрдэ ылаллар. Хата мин хин куорат киинигэр олорор буламмын хин миигин арыы хойут ылаллар. Алтаҕа да туруохпун хөп. Алтаҕа да туруохпун хөп курдук. Алта ыытан омнуо массыынабыт кэлэр. Оннуттан хасыарда турааттаҕын иһин биир Билигин WhatsApp иһин ситимэ баар буолан ди. WhatsApp-пытын арыйа баттаһаммыт дьэ наар Манна хойуду өссө хойуу гынабын. Көрөххөрө. Сөп самый сөп сөп. Уонна дьэ WhatsApp иһин ситиминэн көрөммүт ким турбутун турбатаҕын онон билбит. Оннук эбит. Хин биир бары хибэскэ баргыт. Бары хибэскэ барбыт диэн. Ону киһи куттанар ээ. Били эпитнестээх буллаа дии. Эпитнестээх бу. Ытыахтаах киһи утуйатар буллаҕына Ытыахтаах. Иэдэн дии. Эбэтэр мин эпийдээбэт күммэр Асыыдаһын билэрдэ тураҕын сэ. Көрөбүн уонна бүгүн эпийдиир киһим бэҕэһээ хаска онлайнын көрөбүн һэ. Эрдэ тураммын. Дьэ доҕоор, хороҕо дьэ өргө дылы онлайн иһин буолпулала. Оччоҕо аны куттанабын. Аны туруо уоҕа киһим диэммин. Аны ол киһибин маныыбын. Киһим турбут ту турбатах ту диэн. Барыта манабыл диэн. Онтон турдаххына кини хибэскэ таҕыстаан хуу диэн баран өссө утуйа чөөххүнэм. Дьоннорум олох чаһылар, бэйэбин эр чаһылар. Кэлэн чаҕаара олоро буолла. Онотон дьиэбэр олох, радио олох куукунабар турар. Оны кэлэ бара кэлэ бара истэ туох курдук контрол курдук. Шеф редактор үлэтэ оннук Контрол курдук, э. Бастаан дьоннорум баалларын хуохтарын хайыыбын көрөбүн. Онтон тугу саҥаралларын истэбин. Барыта кэмигэр барар. Барыта кэмигэр барар ду, хуохту диэн. Эбэтэр буоллаҕына ыарыы курдук бу. Арадиен баҕар арахсан хаалыа Араас техническэй туох элбэх причина элбэх буллаайы. Сөп, оннотон биэхэ эрдэһиттэргэ сөп. Саамай үчүгэй туохпут биэриибит наһаа үчүгэй бастакы ыалдьыт диэн биэриилээхпит. Онно республикаттан дьэ араас дьарыктаах дьоннор кэлэн кыттыыны ылаллар. Уонна саамай прайм тайм час буоллаҕа дии. Ол иһин дьон наһаа истэр. Уонна бу биэриигэ кыттыан баҕалаах даҕаны биһиэхэ элбэх. Ол иһин бэнидиэнньиккэ номнуо туохпут нэдиэлэтээҕи былаан барыта аттарыллан, барыта аттарыллан, кэлэр нэдиэлэтээҕи оннооҕор барыта туолан хаалар түгэннэр. Ээ, оннук диэн, наһаа үчүгэй дии оннук аха. Ото мин сүрүн сыалым-соругум диэн ол кэлэр барар маны туустаар уонна үчүгэй байты буккуйар диэн. Бэтне индигирка буолар. Билигин сиэтэххэ. Ону кэлэр барар туохтары ыалдьыттар тиэмэлэрин мин контроллуур үлэм буоллаҕа дии. Оннук эбит шеф-редактор Уонна араас рубрикалар байытан биэрэллэр. Быһылыйдаары. Билигин биһиги балыкпытын бу хороҕор маннык улахан уҥуохтар баар буолаллар. Хата бу үксүн маннык ылаттаатыбыт сеп. Оннотон алаадьы иһигэр бу маннык астаан биэрдэххэ алаадьы өссө тотоойу Өссө минньигэс. Өссө минньигэс уонна иҥин. Оны интириэһинэй буллаа дии начинката. Хорох дьоно халбаһы иҥгиналлар сеп. Оттон балыккыт элбэх буоллаҕына маннык балык начиннаах ордук төһөмө буолар дии. Алаадьыны оҥоруккутун сөп. Сөп. Оннуттан биһиги радиобытыгар Оттон ол ыҥырык эрдэ тураҕын дии. Ону холобура оҕолоруҥ, кэргэниҥ, бэйэҥ дьонуҥ, эйин эмиэ оннук режимнаахтар дуу, эбэтэр ийэлэр эрэ турарыгар ол номнуо үөрэммит дьон дуу? О, биһиги олох режим диэн кытаанах. Киһи тоҕус чааска оҕолорбутун олох утутабыт эптэ. Түлүпүөннэрин иҥин бартын былдьыыбын эрдэ. Суунан тараанан тоҕуска олох утуйаллар. Уонна Хасыда оскуолалар. Хасыда оскуолалар гейм барар буоланнар. Бары эрдэ утуйаллар. Уонна туох оҕуспут. Ото холобур эн ол хасыда үлэлиир кэмҥэр иин аһылыктары иин эдиттэн астан хааллараҕын дуу эбэтэр киэһэттэн аһылык астыыгын дуу хайка быһыытынан дьиэҕэр осы үлэҕин хайдах аттаран Ото ити оҕолорго эдде туробун диэтин дии, ону оҕолоргун дьиэ кэргэҥҥин хайдах дьаһааҕыны киилэр эмиэ эн курдук режимнаахтар дуо? Оҕолор хаһайка быһыытынан үлэҕин уонна бириэмэҕин хайдах аттаран биэрэҕиний? Оттон уопсайынан мин туох оҕуспун? Барытыгар олох бэрээдэк. Дьиэбэр даҕаны ас тастыырбар оннооҕор киһи хойут кэлэр буламмын нэдиэлэтээҕи эппин, балыкпын күннээҕинэн батын кырбаан кэллим. Онно бардын билиҥҥи араас иһиттэр бааллар дии. Оннуган кэлиэбин ол иһин дьэ эбиэппэр мин ужиммар эҥин ханарҕаабаппын. Аны манна наһаа түргэнник маннык угуохтаахпыт. Сөп. Уонна үрдүгэр эмиэ үрдүгэр эмиэ алаадьы тиэстэтин кутабыт. Манна эн хобордоохпут температуратын чөйдүк көрүөхтээхпит сеп. Наһаа күүстээх буолбакка. Наһаа күүстээх буолбакка. Дьону кыратык оҕус буолуон сөп. Кыратык намтатан биэриэххэ. Намтатан биэрһэ. Инньэ гынан биһиги режим өттүн күүскэ тутуһабыт. Тоҕо диэххэ эрдэ туран үлэлии барар дьоннороттон киэһэ хойукка дылы бары оннук һырыттахпытына үлэ һырыы барыта хаалар буллаҕа дии. Уонна ууларын да хамматтар буллаҕа дии. Оҕолорбут иккиэн кыргыттар. Ол иһин кыра дэхтэриттэн. Хата ити икки кыыһыҥ, икки тарҕаҥ туһунан, кыратык дьиэ кэргэнин туһунан эмиэ кэпсии түс. Кэргэнин ханна үлэлиирий, оҕолорун хаһыс кылааска үөрэнэллэрий, тугунан дьарыктаналларый? Икки иитиигэр, оҕо иитиитигэр туох эрэ ураты көрүүлээххин дуу? Икки кыргыттардаахпыт. Интириэһинэй тема. Икки кыыс ол утууһубу оҕоломмуппут. Онно буоллаҕына кыргыттарым сахалыы уһуйааҥҥа сылдьыбыттара иккиэн. Оҕо сахалыы тылы билиэхтээх диэммит олох туруорсан туруорсаммыт Дьокуускай биир биллэр оттон саха өттүнэн уһуйааныгар уһуйа Тулукчааҥҥа сылдьыбыттара. Уонна Тулукчааҥҥа сылдьан билигин саха оскуолатыгар саха кылааһыгар үөрэнэллэр. Улахан кыыс бэйэтэ туох Радиоҕа эмиэ оҕо биири тугун ыытар. Ыытар дии. Оҕо рубрикатын ыытар. Хас саастааҕый? 11 саастаах билигин. Кыра эрдэҕиттэн бастакы кылааска үөрэниэҕиттэн мин кинини рубрика ыытарга үөрэппитим. Оны дьэ ийэ киһи бэйэм ыйан кэрдэн дии. Ытаһа-ытаһа да оҥорор түгэннэрбит баар булааччылар. Сорох һыҥҥы букваны хатаан хаҥарбаккабыт иҥи. Онтон Уонна билигин ол рубрикатын номнуо Бэйэтэ үчүгэй ыытар дии. Аха, билигин Төһө эмэ опытырдаҕа. Опытыран мин оттон бастакы сыалым-соругум диэн оҕо сөпкө саҥарарыгар уонна сахалыы Бэйэтэ хайдыылаах буоларыгар. Бэйэтин санаатын кини хайдах эрэ кыбыстынньаҥ иҥин этэһэр. Ол иһин бэйэтин санаатын сөпкө этэригэр ол сыаллаах соруктаах уонна оттон оҕолорго аналлаах рубриканы син биир оҕолорго аналлаах рубрикаҕа туох дии оҕону аҕалыахха наада таһыахха наада ханнык эрэ атын оҕону аллахпына ге билиҥҥи Дьокуускай куоракка оттон Онто бэйэн оҕону кыдьык аны төрөппүттэр бэйэҕин кытта бассар дьиэбэр даҕаны устабын ол иһин оҕо рубрикатын оҥорорбор холобур ыарахаттары һуччу көрсүбэтэхпит. Кэргэним бэйэтэ бу балык эйгэтигэр балыкка сыһыаннаах үлэҕэ үлэлиир. Ханна үлэлиирий ол? Эмиэ туохха үлэлиир. Губ Булунская диэҥҥэ. Сайын аайы баран балыксыттартан балык тутар. Очону үксүгэр наар хибэһи балыкка олорор эбиккитти? Света. Сибиэһэй балыкка олорор. Тиксиилэр балыктарын хие олорор буллаҕа да. Оту дьоннор наһаа үлэһиттэр, наһаа төһө даҕаны кинилэр наһаа тыйыс ыарахан условияҕа олорор буоллахтара дии. Уонна олох куруутун бу курдук хакабыт сирин дьонун сэргэтин кыһыны быһа хаачыйаллар буоллаҕа дии. Бу курдук балыкпыт эргитэ сылдьан буһарабыт. Хаста да эргитэбит да. Онтон балык бэйэтэ уратыта диэн кини түргэнник түргэнник буһар. Уонна туга диэххэ Киһиэхэ бу холобур эт буоллаҕына, киһи куртаҕар 5-6 чаас буһарар эбит буоллаҕына, балык балык, балык түргэнник буһарар. Ол иһин буһарар уонна иҥэмтиэлээх. Ол иһин ис үөс ыарыылаах дьоҥҥо уопсайынан балык аһы аһаан диэн сүбэлииллэр. Оннуттан балык ас оттон билэрбит курдук улуу Дьоппуон норуоттара, омуктара уһун үйэлээхтэринэн биллэллэр. Тоҕо диэтэххэ кинилэр муора аһылыгынан аһыыллар. Омега витаминэ. Манна ола витамин бөҕө буоллаҕа дии. Ону хоро хахалар наһаа олох хоточчу бу балыгы күскэ иһэбэттэрэ. Бу тохтар хотулар чэһииллэр хэп. Онтон илин эҥэрдэр, бүлүү эҥэрдэр иҥин балыкка били Ол гынан баран дьэ доҕоттоор, балыкка сиэхтээхпит, балыгы сиэхтээхпит диэн саныыбын. Оннуттан бэйэбит аспыт туох даҕаны эбилигэ суох натуральнай буоллаҕа дии. Оннук ээ. Онно туох нуччалыы эттэххэ кладезь витаминов буолар. Хаамай иҥэмтиэлээх. Саамай иҥэмтиэлээх. Мин маны бэйэм рубрикабар эмиэ кэпсээн турардаахпын. Мин эмиэ бу көрдүн бу биэриини ыытар буолуохпуттан ас туһунан араас норуоттар культураларын, астарын туһунан элбэх информация бөҕө биллим. Бу эйигиттэн эмиэ бүгүн хас даҕаны араас информацияны биллим. Сөп. Уонна холобур хаһайка-хаһайка тус-туһунан секреттээх буоллаҕа дии. Бу балыгы астыырга. Ону бу манна астыырга арыйдааны түргэн туттунуулаах буолуоххун наада һэ. Аха, налыылыын хаһайкалар холобура. Балыктан охсоҥҥун устуухунан иккис иккистээн хомуоһунан эмиэ ылан Кута охсоҥҥун алта эттэ алаадьыны кутаҕын, бүтүнэн бөлүүгүн, онтон уже эргитэрин кэлэр. Хараардыбаккаҕын, испэйдээбин буоллаҕа дии. Мин бу тугу оҕуруот аһын халааты киэргэтээри Халааппытын оҕуруот аһынан киэргэтэбит. Эбэн биэриэхпит. Петрушканнан, укроппутунан биһиги халааппытын киэргэтиэхпит. Уонна алаадьыга эмиэ киэргэтиэххэ. Алаадьыбытын эмиэ киэргэтэн кэбиһиэхпит. Минньигэс алаадьы туох буоллаҕа дии. Эттээх алаадьы курдук буоллаҕа дии. Арый туох оҕус устуруога оҕуспун уонна мин оҕо иититигэр даҕаны. Наһаа маннык Бэрээдэх киһи Тэн бэрээдэк бэрээдэк оҕуспун дьиэбэр даҕаны конту. Оттон холобура көҥүл иин төһө биэрэҕин оҕолоргор? Көҥүл биэрим. Ол гынан баран холобур туох диэххэ Оҕо мин Холобура кыһын бүгүн кэллин хэп киэһэ уонна мин баттахпын фиолетовай гына краскалыахпын баҕардым. Билигин оннук мода подружкаларым бары оннуктар. Оннук мода тренд буолбут индиятин. Очоона эн хайдах сыһаннааҕыный? Аны ол ол өттүгэр биһиги аҕабыт эмиэ устуруогай кытаанах оҕус. Холобур кыыһа оннук кыһыл баттахтаах иҥһэдьэрин паапабыт хөбүлүө хөбүлээбэт. Ону оҕобут билэр баттаҕын ону кырааскалтыан баҕарар эһэ. Аны миигиттэн ыйытар. Мин мама мин ону кырааскалтыахпын баҕарабын оннук гыныахха сөп. Ону мин этэбин паапаттан ыйытаар диибин. Паапа көҥүллээтээнэ кырааскалтыахпыт диибин һэ. Аны буоллаҕына, паапабыт буоллаҕына, уһун хара суһуохтаах буолуохтаах диэн оҕотун оннук. Мин бу петрушкабын уонна укроппун халааппар эптим. Уонна эмиэ маны булкуйан Булкуйан кэбиэҕин иһэ. Улахан кыыс уонна үҥкүүннэн дьарыктанар. Үҥкүүгэ сылдьар. Манан булкуйан. Онтон кыра кыыс буоллаҕына дуобатчыт. Ээ, дуобатчыт наһаа үчүгэй Улахан кыыс үҥкүүһүт, улахан кыра кыыһым дуобатчыт. Оннуттан кыра бастакы кылаастан ол үҥкүүгэ сылдьар, ону эмиэ оҕо көтүөккэлэс буоллаҕына холобур биир сыл сылдьан баран бараҕан кэбиһиллэр дии оҕолор. Оҕо оҕо оннук холобур һэ. Хаҥаттан хаҥаны боробулуон баҕарар. Онтон Аты мин оннугу хайаабаппын дии. Улааттаҕына бугатын даҕаны ити сэттис ахсыс кылааска тиийэн бараннар оҕолор ханнык даҕаны куруһуокка сылдьыбат оҕолор эмиэ бааллара. Ол иһин мин хайдах эрэ олох бастакы кылаастан үҥкүүгэ илпиппит, уонна паапата эппитэ олох. Он бирис кылааска дылы таһабын диэбитэ. Сылдьаҕын, бараҕар түгэҥҥэ мииттэн ыйытаҕын диэбитэ эмиэ. Ол Ол иһин сылдьар. Сылдьар. Оту номну сөбүлээтэ. Бастаан эмиэ чэ хайыыр этэ. Атыҥҥа барыан баҕарар, гитаралыан баҕарар игин. Онтон билигин Оттон холобур онун боруобалыан баҕарар туохтарын хайаабаккыт да? Оттон Көҥүлээн Холобура, фортепианоны баһылаатын индиэҥҥит. Хото фортепианоҕа өччө суох э. Кини спортивнай эйин туохха өттүнэн баҕарар эрээри үҥкүүтэ киниэхэ быдан бассар. Чугас. Сөп. Алаадьыбыт бу курдук наһаа үчүгэйдик Үөрэхтэригэр үчүгэйдэр инде. Улахан кыыс туйгун. Кыра кыыс аҕыйах түөттэммитэ. Үчүгэйдэр. Уруктарын иин бэйэлэрэ ахталлар. Вот уруктарын бэйэлэрэ ахталлар диэн ити бастыы класстан ахталлар этэ дуу эбэтэр холобура кэлиҥҥи бириэмэҕэ Олох бастыы класстан бэйэлэрэ ахталлар этэ Ол гынан баран биһиги төрөппүттэрэ бэрэбиэркэ өттүнэн күүстээх. Эбиһээт уруок аахпыттарын кэнниттэн барытын бэрэбиэркэлиибит уонна барытын черновойгун кыттарабыт амбастан. Онтон Ол кэнниттэн биирдэ дьэ уһултарабыт хос-хос үлэ бөҕөнө дьэ онно. Сакарайдааҕыттарыттан иитэр буоллаххытчы оннук хепке Оттон оҕо ыраастык үлэлииргэ эйигин Оҕону кыра эрдэҕиттэн бэрээдэккэ үөрэтиэххэ наада дьаһаныыбыт. Мээнэ Света билигин маннык баар. олох даҕаны оскуоланыга оҕону ыһыртынарбаккалар онлайн оскуола диэн баар һэп. Холобура, ханнык эрэ Москва бастакы нүөмэрдээх оскуолата онлайн курсун атыылыыр. Ону иһин удамыр ээ ыната. Мин интириэргээбитим холобура биир билэр кыыһым кэпсээбитигэр. Оннукка эн сыһыаныҥ диэн этээри гынабын. Холобура оҕо оскуолаҕа барбакка дьиэтигэр олорон онлайн маннык видео уроктарынан көрөн үөрэнэр. Биир күҥҥэ биир предмети үөрэтэр. Ону иһин биир аттестацияланар, бу сокуонунан көҥүллэнэр, гос туохтарынан, стандарттарынан оҥоһуллубут программа. Онно аттестацияланар, аттестатын ылар. ЕГЭ-ҕэ эрэ барыан наада. Тохсус кылааска уонна 11 кылааска ЕГЭ-ҕэ ол тутулуктаах оскуолатыгар барыан наада. Оннук онлайн оскуола туһунан ол холобура үчүгэйэ диэн ханнык баҕарар аан дойдуга ханнык баҕарар точкаттан олорон үөрэниэххин сөп. Ол оскуолаҕа диир курдук, нуучча оскуолатын үөрэнэн курдук сөп. Онтон куһаҕана диэн була оҕо үөрэххэ оскуолаҕа барбат, ол аата социализация ааспат. Табаарыстарын биир хаастылаахтарын кытта кэпсэппэт буоллаҕа дии. Оннукка холобура эн сыһыаныҥ О, дьэ мин оннук олох утарабын. Тоҕо? Хайда эрэ былыргы оҕо өйдөөхпүн хаҥалаахпын буолар. Оҕолор оскуолаҕа барыахтаах, оҕолору кытта алтыһыахтаах. Учуутал тугу отон учууталлар баалларын кэннэ адьас учуутал суох буоллаҕына оттон оннукка олороххо сөп эрээри онон баран мин олох оҕо оскуола былырыттан биһиги былыр былыргыттан дии үөрэнэн Более маннык консерватор хоҕускун да итеттигэн холобура. Онну хоҕускун эбит. Бу өйдөөтөххө ду. Ото холобура эрэй. Ханнык эрэ түгэх дэриэбинэҕэ олорор иин ыаллар холоро оскуолаҕа испэсиэлистэр тиийбэт, учууталлар тиийбэт иин сирдэригэр олорор төрөппүттэр оннук быһаарыныллыахтарын сөпчү. Оннук курдук эбит. Эбии, эбии. Холобура бу оскуола үөрэнни. Уонна кини эбии онлайн уруоктары ыллын ээ. Английскайга буоллун, холобура ханнык эрэ ыарахан предметтэргэ эҥин. Арай адьас ыраах олорорум эбитэ буолла. Баҕар оннукка көҥүллүөм, оннук үөрэтиэм эбитэ буолуо. Ол гынан баран билиҥҥи биһиги республикабыт оскуолалара олус үчүгэйдик, олус ситиһиилээхтик үөрэтэллэр. Эбии да дьарык өттүнэн буоллун. Уонна саамай сүрүнэ кырдьык бу төрөппүттэн. Төрөппүт бэйэтэ оҕотугар кыһаллар буоллаҕына, төрөппүт бэйэтэ сүүрэр-көтөр, оҕотун туһугар ыалдьар буоллаҕына, кини холобур Төрөппүттэн. Төрөппүт бэйэтэ оҕотугар кыһаллар буоллаҕына, төрөппүт бэйэтэ сүүрэр-көтөр, оҕотун туһугар ыалдьар буоллаҕына, кини холобур Отон холобура эттин дии, киһи хойукка диэр үлэлиибиниин диэн. Очона оҕолоргор бириэмэҥ ол айы аччаан иһэр буллаҕа дии. Ото миэнэ оттон наһаа да ол айас хойукка дылы буолбатах. Оны ол нур киэһэ кэлэн бараҥҥын Ол оннугар мин бу дьиэбэр холобур аһым иҥин этэбин дии морозильникпар олох билигин туох баар бараньяларым барыта кэчигирээн тураллар. Бу күннэргэ өссө ол оҕуруот аһынан эмиэ оҥортооммун кыһыҥҥыбын барытын туох баар суповой набор диэн торойум диэн барыта бэлэм. Онно оннооҕор балыгы эмиэ маннык ханнык эрэ күҥҥэ. Ол оннугар киэһэ оҕолоргун кытта кэпсэтэҕин, дьиэ кэргэҥҥин кытта бириэмэни атаараҕын буллаҕа дии. Оннуттан билигин автомат массыына баар. Ол хайдан дии. Тугу барытын Оннук ээ. Иити да хуйбаккын. Иити да хуйбаккын, һэ. Барыта массыына хуйар. Оннуттан аскын даҕаны духовкаҕа буһардын даҕаны. Билигин буллаана үлэлиэххэ эрэ наада уонна дьоҥҥун сэргээн кытта кэпсэтиэххэ наада диэбит. Онтон ордубут бириэмэтин. Оннук ээ. Сөп. Алаадьыбыт наһаа үчүгэйдик буһан бүтэн эрэр. Бу курдук хаһаайкалар балыгынан, улахан балыгынан маннык оҥорор үчүгэй һэр. Онтон холобур кыра балыгынан дьэ хайдаҕа эбитэ буолла. холобура бастара эбитэ. Эмис дьарҕаа барсыан хөп. Биэхэ дьарҕаа кэлэ өтөр. Дьааҥыга дьарҕаа баар, дьарҕааны тоҥнуу иһииргэ, тустаан сииргэ наһаа үчүгэй балык, нучалта хариус дэнэр. Дьарҕааннан бассыан сөп. Онтон собоннон иҥин бассыбат буоллаҕа кини туох. Оннотон олус диэн тотоойу, оннотон сонун. Хонун ээ, кырдьыга. Онно сахалыы ас. Бу маннык ырысыабы арбаан хантан билбиккиний дуу? Бу маннык ырысыабы мин кэргэним ийэтиттэн билбитим. Кини инигастыыр эбит. Кэргэним урут кинилэр эмиэ хоту дойдуга үлэлэринэн онно олорбуттар Абыйга. Абый сутуруохатыгар олорбуттар, онно эмиэ олох балык дойдута буоллаҕа дии. Ол иһин балыктан бүлүүдэни Балыгы араастаан буһараллар. Араастаан буһараллар, онно ыал буолан бараммын, кэлэн бараммын маннык Эмис, наһаа эмис маннык эмиэ алаадьылар саталлар. Аха, көрдөххүнэ. Аха, Улан сиэн көрүм, өссө иһигэр балыктаах. Аа, чти болар эбит Мин онно хаҥа балыктаах алаадьыны иһиэбитим. Уа, маннык буһарыкка сөбөбүт. Быһыллыбытын көрдөрүөххэ эрэ көрөөччүлэрбитигэр. Наһаа үчүгэй эбит диэммин. Онтон боруобалаан көрбүтүм, саамай сүрүнэ манна эн алаадьын тиэстэтэ сөпкө. Оннук эбит. Бу тиэстэ олох чараас буолар эбит. Онно бу балыга начыына Үрдэх халыҥ буолабын. Оны то бу хаамай бассар Оны уулаах хардаах көр бу маннык таҥнары куттаххына олох. Тухан. Наһаа үчүгэй онотон балыгы бэйэҕиттаҕына кини иҥэмтиэтэ, миннигэһэ. Онотон алаадьы сытынан эн дьиэҕин дыргыл сыттаан кэбистэххинэ дии. Наһаа үчүгэй дии. Онно түргэн эбитчи. Түргэн. Алаадьыны мэһийдиҥ балыгы кырбатыҥ дааны хоргуйдатын. Элбэх туох туга суох. Элбэх бириэмэ Элбэх эрэйбэт. бириэмэни эрэйбэт. Уонна элбэх иһит киттийбэт. Диэхэ ол хөрүнэ. Урут радиобытыгар бу асчыт диэн биирии бардаан үчүн эми үчүгэй байбылаччы. Араас ас ырысыабын бөҕөнү. Ыртаҕыт ону нэ дьикти дии астаабакка пуллаасты диэҕэ. Ону ол холобура кэлэн маннык тиийдэ 200 грамм инник маннык тугу ылабыт уонна маннык гынабыт Оччоҕо наһаа үчүгэй тахсар Да. Тыгын Дархан ресторан повардара элбэх кыттыыны ылбыттара. Ол онтон мин үөрэннэҕим дии. Иннокентий Тарбаховы бэйэтин эмиэ ыҥыраммын. Миэхэ эмиэ бэйбэр тус бэйбэр наһаа үчүгэй маннык ыалдьыттар кэлэ хаҥар рецепторы миэхэ кэпсииллэр. Маны мин дьиэбэр тиэн хатылыыбын. Уонна биһи күндү көрөөччүлэрбит хаамай үөрүүлээх тохторо Кинилэр эмиэ маннык рецебинэн астыы буолаллар буллаа дии. Хэштегпытын умнумаҥ, биһиги асчыттар НВК диэн хэштегтаахпыт. Бу биһиги биэриибитигэр бэриллибит рецепторынан дьиэҕитигэр ас астаатаххытына, хайаан даҕаны Инстаграмҥа эбэтэр ситимҥэ уктаххытына асчыттар НВК диэн хэштегынан бэлиэтиир буолаарыҥ. Оччоҕуна биһиги ол үлэлэри эфиргэ көрдөрүөхпүт. Бу манна саамай сүрүнэ эппитим курдук алаадьы тиэстэтигэр сытар сөп. Тиэстэтэ үчүгэй буоллаҕына, балыга хайдах баҕарар хаһан баҕарар үчүгэй буолар. Тиэстэ сатаныы хоҕун сөп. Оччотугар дьэ кырдьык ыарахан. Сыстар иин буоллаҕына холобура. Эбэтэр наһаа убаҕас дуу, эбэтэр наһаа хойуу дуу. Аны дьэ тиэстэбит саамай сөп. Биир ыстакаан уу уонна биир ыстакаан үүт уонна биир сымыыт эрэ наада. Онно бурдук. Онно бурдук. Хаҥа хойдон эрэр үөгэй маннык туга хойуута курдук буолуон наада. Онон бу бүгүҥҥү алаадьыбыт олох наһаа үчүгэйдик сатанна. Хаһааҥҥытааҕар даҕаны өссө. Мин студиям эйгэтэ буолуо. Манна выпечка дойдута ийэтэ аҕата дойдута буоллаҕа дии. Ол иһин да буолуо. Наһаа үчүгэйдик сатанна. Онно олох эппитим курдук олох Дэбдэлэччи да. Оннук эбит. Дэлэччи хоточчу. Ыал кыдьык киэҥи аһылыга толлар буллаа дии. Дэлэччи хоточчу элбэх. Хассырдадан хаалыан хөп, хассырда оҕолор скола иһин баралларыгар иин дии хаалыан хөп. Онно бүтэһик буору хаалла. Өссө биирдэ көрүн хаалла дии. Манны бу балыкпыт эмиэ бу. Биир балык оруобуна биир тестэҕэ бассыан хөп эбитчи. Орду ари балык ордооччу да эбэтэр тестэтэ ордооччу да иэхэ. Адьас Бу көрдүм ээ, балык ордоору гынна диэн аатаххына икки балыгы кутар эбиккин дии. Ити Ити балыкпыт эмис. Улахан. Ити эмиэ кистэлэҥ биир көрүҥэ. Хороҕор туох буолар буллаҕа дии? Туох этэй? Хороҕор балыгын арый даҕаны кыра уомул түбэһиэн сөп дии. Эбэтэр тиэстэн арый элбэх да буолан хаалыан сөп буоллаҕа дии. Оттон хөрүннээн эттэххэ эн маны олох Индииркалаан даан иһин кэбиһ. Сиэн кэбиһ. Балык хаалбат. Сөп. Онотон быйылгы сезоммутугар буоларын курдук урукку биэриилэрин биир бааллар. Холобур өрөбүл аайы биһиэхэ уус-уран ааҕыылар, фондаттан биэриилэр уонна өр кэмҥэ уһуллан хаалар биэриилэрин биир баар буолаллар. Ол курдук холобур Дьон сөбүлээн истэр. Дьон сөбүлээн истэр уонна Ону холобура ити эһиги кэпсииргитигэр көнө биэрии буллаҕа дии. Тутатына ону эрийэн кэлээччилэр. Баллар дии. Ону эддэттэн холобура эриэн кэлэн маннык билсэллэр дуу, редактор ону хонтуруоллуу олорор дуу эбэтэр бу эриэн кэлээтин кытта ыытааччыны кытта хэбэстэн кэһэҕит дуу? Саамай куттала диэн ити буолар. Ити бар ходох араас дьону итирик дьоннор эриэн кэлэхтэринэ араас булун сөп буоллаҕа дии. Саамай куттала быһа эпиир куттала диэн утутатына эрийэн кэлэн араас санаалаах, араас олох даҕаны эн тиэмэҕэр сөбө суох тиэмэн ыытар, кэпсиэхтэрин сөп. Ол онно барытыгар оттон бу ыытааччы кини бэйэтэ опыта, кини бэйэтэ ону хайдах хайдах эргийэн тахсара, онтон эриллэн хайдах тахсара. Ол эрэн кэнники кэмҥэ биһиги истээччилэрбит наһаа культуралаах буоллулар ээ. Уонна билэллэрэ-көрөллөрө даҕаны элбэх. Араас ханнык баҕарар тиэмэҕэ кинилэр наһаа интэриэһинэй холобур мин ыйыппатах ыйытыыбын эрийэн кэлэннэр олох наһаа үчүгэйдик ыйытыахтарын сөп истээччилэрбит. Онто холобура ол мөкү дьоннор эрийэн кэллэхтэринэ арһаран кэһэҕит. Ой, бэс тоҕара буккулунна. Түлүпүөн холбонон турар буоллаҕа дьон иһин биир тахсар буоллаҕа диэ бииргэ. Отон ол ол иһин ыытааччы бэйэтэ манна хайдах эрэ ол туохтан тахсыахтаах. Аннык эбит дии. Ол эппиэтинэстээх эбит ол өттө. Ол өттүгэр эппиэтинэстээх. Ол эрэн ханнык баҕарар ыытааччы билигин үлэлии сылдьар биһиги коллегаларбыт быһа эпиирин ха ордороллор ээ. Ордук живой диэн. Ордук хайдах эрэ. Тыыннаах оҕус мады туох диэххэ туох диэххэ төттөрү хибээһэ үчүгэй буолла. Тутатына барар, тутатына хайдах эрэ олох туохха олорор буллаҕын дии. Истээччилэргин кытта биир ситимҥэ, биир долгуҥҥа олох куйаар нөҥүө биир туохха киирэн хаалан олороҕун ол иһин хайдах эрэ аһаҕас эпииргэ үлэлиир. Бириэмэ хайдах ааспытын да билбэккэ хаалаҕын. Бириэмэ хайдах ааспытын даҕаны билбэккэ хаалаҕын. Былырыыҥҥы холобур туохтартан иһин биир биирилэбит баар буоллахтара дии. Барытын хаҥа сезоҥҥа сотон биспэккэбит син биир бааллар. Ол курдук холобур радио диэн ырыа буоллаҕа дии. Дьон үчүгэй ырыаны истэн дууһата Мин нөһө билүүнэ хаҥа хаҥа ырыа сүрэхтэниитин олус астынан истэбин. Холобур тыыннаах дорҕоон диэн биэриибит хаалла. Ону тэҥэ быйыл хаҥа сезоҥҥа Үрдэл. Оттон бу алтыс сылын үрдэл барар үрдэл бириэмийин туттарыы буолар син биир. Ол иһин дьэ үрдэлбит биэриилэрэ эмиэ таҕыстылар, тахсан үлэлии тураллар. Онон дьэ сөбүлүүр ырыаһыттарбыт дьэ эмиэ ким бастыҥ иһин күрэхтэһиэхтэрэ. Дии. Онно ырыаны ырытааһын Куоластааһынынан эмиэ буолар да? Куоластааһынан буолар. Ырыаны ырытааһын диэн эмиэ хаҥа биэрии таҕыста баар буолла. Мелодистар, тыл үөрэхтээхтэрэ кэлэннэр студияҕа кэлэннэр ырыаны ырытар хаҥа биэриилэрэ баар буолла. Так, биһиги бу олус минньигэс туустаах балыктан сип-сибиэй халааппыт бэлэм буолбута. Ону тэҥэ бу алаадьыбыт бүтэһик тахсыыта балык начыыннаах алаадьы диэн сонун ас олус интэриэһинэй буолла. Иһигэр олус тотоойу бастакыт бастатан туран иккиһинэн бу кыдьыктааны алаадьылаан дьиэҕин сыттаһаран алгыыгын буллаҕа дии. Маннык сахалыы остуолга биһиги сандалыбытыгар маннык бүлүүдэлэр баар буллахтарына киһи хаайка быһыытынан үөрэр, көтөр. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэр, бу бүгүҥҥү асчыт биэриттэн бэйэҕитигэр туһалааҕы, наадалааҕы көрбүккүт, истибиккит, суруммуккут буолуо. Уонна эһиги, эһиги дьиэҕитик сандалыгытыгар куруук, сибиэһэй, тотоойу, минньигэс ас баар буоллун. Биһиги Тэтим радионы истиҥ, сэргэҥ уонна бу саҥа сезоҥҥа биһиги эн гаджеттаах, түлүпүөннээх эрэ буоллаххына, интернеттээх буоллаххына, сыһыарыы, саҥа сыһыарыы киирэн үлэтин саҕалаабытта. Тэтимин ылан, онньу гынан дьэ Ханна да сырыттаргын эн Москваҕа да бар, Кытайга да олор, биһигини истэр кыахтааххын. Биһигинниин бииргэ буолуҥ, Тэтим Саха радиотын кытта. Света эйиэхэ биэхэ ыалдьыттаабыккар барҕа махталбытын тиэрдэбит уонна күндү көрөөччүлэр доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ. Аныгыс асчыттар биэриигэ көрсүөххэ диэри.